A yitandi ko kafoo la hamenna kuwo mu meŋ ti, kafoo loota ɲaameŋ. N te diyaamoo jamfandi la, waatoo taata, ka microphone dii Sheikh la, Sheikh Yusuf Abu Ibrahim, ka kumakaŋo ɲiŋ ka a labaŋ, bari n a commencé le danniŋ 15. Saayiŋ ka a commencé, niŋ a bota jee n si microphone seyindi n alifaa baa ma, meŋ keta Sheikh Umar ti, puru a si n konoto diyaa. N be microphone dii la Sheikh wo la. Jazakumullahu khairan ya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. N be Ala tentu la kotenke, subhanahu wa ta'ala, ka daani a la finkondiri ɲimmaa la, jiidindi n na kuntii baa ma, kiilaa ɲiŋ ma alayhi salatu wassalam, aniŋ a la saayibe senuolu, aniŋ moo wo moo bulata i la sinfaa noo fo janniŋ alkiyaama loo luŋ. Ko ŋa a saawandi ɲaameŋ, n be n na alifaa baa kontoŋ na, Sheikh Omar Danso, n karammoo maa le mu, ŋa n nafaa a la waati jaŋ, feere jamaa, sila jamaa la, Ala be seedeyaa la subhanahu wa ta'ala, ate maŋ bo dodoŋ kalama. Ŋa nafaa miŋ soto a bulu, a siyaa baata. Wo le ye a kendi biriŋ ŋa a je doroŋ, n silata domandiŋ faŋ, ko a maŋ jari ŋa diyaamu kotenke. Wo ate la kaccaa dammaa, nte suulata ka wo le faŋo lamoyi. Niŋ a tara n taalibe dammoolu le mu, n si ɲoo maakoyi noo. Bari saayiŋ kuma jamfa ti jee, fo ka buuɲaa niŋ horomoo bee murundi n na karammoo baa kaŋ, Sheikh Omar, n be Ala daani azza wa jal, a ye a siyo kontinendi kiilaa la ɲiŋ sunnoo kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Aniŋ n na kafuɲoomaa Sheikh Ibrahima Doucouré. N be a kono ɲaamiŋ, wo le mu fondinkeeyaa ti. Ko fondinkeeyaa mu waatoo le ti, waatoo miŋ ye a loŋ ko a kummaata baake. Waatoo le fanaŋ mu miŋ Ala suulata a la baake. Kaatuŋ fondinkeeyaa waatoo mu bambaŋ waatoo le ti. Bala jaatoo ka tara bambandiŋ jee baake. Jaatoo ka tara kendeyaariŋ, aduŋ hakkiloo la karoo fanaŋ na, miiroo fanaŋ ka tara beteyaariŋ baake le. Badalaŋ moo la miŋ ye a loŋ ko keebaa kotoo le mu. Hadamadiŋo ka keebaayaa ɲaamiŋ, a kana ke alifaayaa la ɲaamiŋ, a la miiroolu ka doomaŋ doomaŋ lanfa wo la ɲaama. Ko i ka bo dindiŋyaa to ɲaamiŋ, i la miiroo ka bo lanfoo to ɲaamiŋ, a ka taa bambaŋo kaŋ ɲaamiŋ, waatoo to i ka miŋ toolaa fondinkeeyaa waatoo. Wo le ye a kendi ko lonnaalu ko, ate loŋ marhala ti, ate loŋ semboo ti miŋ a be marhala fula le teema. Marhalatu siba wa marhalatu shaykhuka. Ala ko subhanahu wa ta'ala, الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة ويخلق ما يشاء، يخلق ما يشاء. Ala subhanahu wa ta'ala le ye ali bondi, ka ali daa, ka ali sawundi ɲiŋ marahiloolu la, dindiŋyaa waatoo, wato hadamadiŋo a lanfuta le. Hadamadiŋo bota miŋ bala ŋa wo loŋ ne, maniyoo le mu. Manii jiyo fene miŋ lanfuta, i ye naa deenaaniyaa to, fo janniŋ i be cafu la waatoo, i be noo bondi la i faŋ kaŋ, i be kuu wataajoo bayi noo la i faŋo ye. Wo bee mu waatoo le ti, janniŋ i futa la fondinkeeyaa waatoo daa to, i ka tara lanfuriŋ ne doroŋ, i buka kuu makatoo bayi noo i faŋo ye. Fo niŋ moolu kafuta i kaŋ i ye i maakoyi. Badala niŋ i futata fondinkeeyaa waatoo la, semboo naata saayiŋ. I si kuu wataajoo bayi noo i faŋo ye, jaatoo fanaŋ be sitoroŋ, a be bambandiŋ, miiroo fanaŋ be kandiriŋ, a be tariyaariŋ, a be bambandiŋ. I bi taa wo le ɲaama fanaŋ kotenke, i ye futa waatoo la miŋ mu keebaayaa waatoo ti, bala jaatoo ye kumaasi ka lanfu. Wo le ye a kendi Ala ko, ثم جعل من بعد قوة ضعفا، ثم جعل من بعد قوة ضعفا. Semboo la koolaa, fondinkeeyaa la bambaŋ wuccoo waatoo koolaa, keebaayaa ye naa. Tiikoyoo naata. A ye saroo kumaasi ka dii i la, ko waatoo be taa kaŋ ne silaŋ. I buloo maa, i ye tariyaa. Niŋ i futata keebaayaa waatoo la, i ka miŋ noo kunuŋ i te a noo la. I si kori ke kuu jamaa le, i ɲaa si tara a la, i te a noo la. Hani i lafita a la, i semboo te a noo la. Kaatuŋ semboo waatoo, bambaŋ wakiiloo waatoo, wo mu waatoo le ti miŋ ntelu be wo stage le to teŋ. Ɲiŋ waatoo le mu waatoo ti, kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam, a la saayiboolu fembaalu bee tarata ɲiŋ age le to. I ye wataajoo bayi, a doobaata jamaa bi jee maŋ futa ɲiŋ marhala to ntelu be miŋ to teŋ, i ye makatoo bayi, i keta jambaaru baalu ti, misilimeyaa la taarikoo ye itolu tasjil, n be itolu karaŋ na, n be duwaa la i ye, i be Ala la neemoo koto, Ala la duwaa be i ye, Ala la jayiroo be i ye, Ala maŋ taabeŋo bo i ye, fo janniŋ luŋ miŋ a be bankoo ceetaa la luŋ miŋ. Wo le ye a kendi fondinkeeyaa la kummaayaa la fooroo, wo mu kuu baa le ti. Fondinkewo le mu duniyaa kiilaa la mantoo sallallahu alayhi wa sallam, niŋ niijulu be i la, fondinkewolu le mu a niijuloolu ti. Fondinkewolu le mujtamaa la ruuholu ti. Itelu le mu mujtamaa la, society la niyo ti. Niŋ fondinkeolu badalita, i tiɲaata, Alamaa ye n bee tanka wo la, society nafaa te tara a la. Bari niŋ fondinkeolu beteyaata, i la miiroolu ye a loo sila kaŋ, meŋ be ke la misilimeyaa siloo ti, ye a loo tooɲaa niŋ tiliŋo niŋ soobeeyaa niŋ wakiiloo kaŋ, niŋ diinoo karaŋo niŋ diinoo faasaa, i si a je society si ke society bee barakariŋo ti. A si kaati. Wo le ye a kendi fondinkeyaa waatoo, waatoo le meŋ ye a loŋ ko a kummaata baake. Kiilaa ɲiimaa alayhi salatu wassalam, alhadisi jamaalu naata, meŋ a ka coodiroo ke, ka kerekereroo ke fondinkeolu la ka i kumandi toobaalu faŋolu la, i la fondinkeyaa toolu. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, biriŋ a ye fondinkeolu suusundi puru i ye futuu, a ye i kumandi too miŋ na, wo le mu fondinkeyaa too ti. Fondinkeyaa wuccoo waatoo mu waati fooriŋ baa le ti. Wo le ye a kendi niŋ i dunta waatoo kono doroŋ, i tariyaa hani futuwo ye a ke. I tariyaa i la alabatu kuwolu la, karaŋ kuwolu to, ite wo siti kendeke. Kaatu i be waatoo le to, waatoo miŋ jaatoo bambandiŋ. Waatoo miŋ ye a loŋ ko miiroo be fooriŋ, a be bambandiŋ, a be tariyaariŋ. Hani calculation o niŋ i ye a maa doroŋ, kuwo bee be brain be faasiriŋ doroŋ, a be tariyaariŋ. Ko si i be bambaŋ waatoo le to. I si dookuwo ke, i ye i duru koto Ala la siloo kaŋ subhanahu wa taala. Janniŋ ɲiŋ waati ɲimmaa, ɲiŋ waati fooriŋo, a lanfoo miŋ na i be foo la waatoo miŋ. Kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye ɲiŋ fo hadisi doo to kotenke ko, a ko ite hadamadiŋo, ite fondinkee, ite misilimoo, kiilaa ɲiimaa alayhi salatu wassalam be i kumandi la a ko i ko, اغتنم خمسا قبل خمس. I faŋ fankanta, i ye i faŋ deemaa niŋ kuu luulu la, janniŋ kuu luulu mina i kaŋ. Bo kuu luulu be i batuŋ kaŋ, wolu be ɲoriŋ ɲoriŋ ke kaŋ na, wolu be futa la i ma le de. I ye i paree kamma, i ye i yilla i ma, i maŋ i yilla i ma baŋ, baayi daatoolu la ko wolu be futa la i kaŋ ne. Baluwo ɲiŋ, kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, حياتك قبل موتك. I la baluwo i si a dadaa, i ye i la baluwo tobendi. Niŋ n ko baluwo, a bee le dunta wo kono. Fondinkeyaa dunta baluwo ɲiŋ kono le. Fondinkeyaa bi jee le. Bari wo ɲaa wo ɲaama, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a naata fondinkeyaa fanaŋ taa ka a kerekere ka a kumandi. A ko, وشبابك قبل هرمك. I la fondinkeyaa fanaŋ, i si a dadaa de. I ye a topoto, i ye a dookuu Ala ye subhanahu wa taala. A juubee a ye baluwo fo, fondinkeyaa be baluwo kono. Fondinkeo be baluuriŋ ne, a be baluwo kono. Bari wo ɲaa wo ɲaama, kiilaa ɲiimaa alayhi salatu wassalam, a ye i kerekere kotenke ka i takhsis niŋ i too la, i la waatoo too la, i be waatoo miŋ kono. A ko i ko شبابك قبل هرمك. I la fondinkeyaa, janniŋ keebaayaa mina. Janniŋ keebaayaa mina, kotoo mina. Bawo niŋ i kotota, i ka kori keekuwolu doolu le, komi ŋa a saawandi ɲaamiŋ. Walakin kiilaa ye i sobindi juuna alayhi salatu wassalam, niŋ i be fondinkeyaa to waatoo miŋ na i si i duru koto. I ye i koo dii kuntaŋyaa kuwolu la, i ye i ɲaa tiliŋ soobeeyaa kuwolu. Komi doolu ka fondinkeyaa use ɲaamiŋ, ka a ke moo jusubondiraŋo ti, tilimbaliyaaraŋo ti, ka a ke balafirindaŋo ti, ka a ke boyinkandaŋo ti moolu kaŋ, i be moolu la bitikoolu tee la, ka a ke fantiɲaaraŋo ti, i be taayili saba la, i be doloolu miŋ na la, dorokoolu be maa la, i be i faŋ ɲaamandi la, i be i faŋ bondi la mooyaa sansaŋ kono, kana wo ke. I be miŋ ke la wo le mu, i ye i ɲaa tiliŋ Ala la subhanahu wa taala. I ye ke diinoo faasaalaa ti. I ye Ala la diinoo karaŋ, i ye a loŋ. I ye i too siti, i ye ke daawalaa ti, ka ke kumandirilaa ti ka taa Ala la diinoo kaŋ subhanahu wa taala. Ɲiŋ mammaŋ kuu baalu minnu ye a loŋ ko n ka i ke teŋ, fondinkee dookuwolu le mu. Alifaa tiikoyoo, alifaa bataariŋo, niŋ a ko a be ɲiŋ dookuwolu ke la, ɲiŋ mammaŋ kuwolu ke la, a te i ke noo la. Biriŋ soomandaa, fondinkeolu le be mammaŋ kaŋ. I be i la ɲiŋ kuwolu bee topoto kaŋ biriŋ soomandaa. Niŋ i ye keebaa kotoo bula a la, a te a ke noo la. Hani a ŋaniyoo be a la, bari a te a noo la, kaatu a jaati kendeyaata a bulu. Woto ɲiŋ faŋo bee jaatoo, n na ɲiŋ mammaŋ biriŋ soomandaa fo n be saayiŋ miŋ to, wo bee ka n karandi miŋ na, wo le mu ko, fondinkeyaa mu waatoo le ti, waatoo miŋ ye a loŋ ko a kummaata baake. Komi n be naa wo je la ɲaamiŋ, kiilaa ɲimmaa la fondinkeolu dookuuɲooyaa to, aniŋ i la sasiri kuwo la, ka i sasi miŋ na, ka i bula kuwolu la tuma i be fondinkeyaa temboo to. Wo le ye a kendi, ɲiŋ hadiisi kiliŋo to, kiilaa ɲimmaa ye sobindiri kuu jamaa le naati ɲiŋ jee, alayhi salatu wassalam, i la baluwo fankanta kuu ɲimmaa la. I la baluwo ɲiŋ si a sila fanda kuu ɲimmaa, duniyaa baluwo kana ali marasa, ali ye kuu ɲimmaalu parendi Ala beŋɲooyaa kamma subhanahu. Kaatu a mina Ala te baayi la, fo m bee niŋ Ala si beŋ azza wa jal. Woto niŋ a be wo ɲaama, i la baluwo si faŋ fankanta jee, i la baluwo dadaa. I ye a loŋ ko Ala maŋ i naati baluwo ɲiŋ kono feeyaa kamma. Ala ye i naati miŋ na jaŋ wo le mu soobeeyaa ti. A maŋ i sotondi feŋ wo feŋ na kamma, fo niŋ a maŋ ke a batoo ti. Ka i wakili, ka i too siti ka soobeeyaa, ka i ɲaa tiliŋ soobeeyaa kuwolu la, ka tara soobee moolu fee, ka tara wakkili moolu fee kuu kendoo to. Ɲiŋ ne mu kuu ti miŋ Ala ye hadamadiŋo daa miŋ kamma. A be wo le ɲaama jaata kendeyaa fanaŋ bi jee, kiilaa ye wo fanaŋ cori sallallahu alaihi wasallam. Wa sihhataka qabla saqamik. I la kendeyaa tumoo waatoo, janniŋ saasaa mina. Niŋ i jaatoo be kendeyaariŋ waatoo miŋ na, wo fanaŋ mu neemoo doo le ti, jaata kendeyaa mu Ala neema baa le ti, ka bo Ala neemoolu kono. I jaatoo be kendeyaariŋ waatoo miŋ na, i siidiri koto baake Ala batu kuwolu la, Ala nooma kuwolu to, janniŋ saasaa mina. Bawo baluwo bii kendeyaa be keriŋ, saama miŋ ka a nooma saata, wo le mu saasaa ti. Wa faraghaka qabla shughlik. I la kenseŋyaa waatoo, waatoo miŋ i be firiiriŋ. I la free timeolu fanaŋ, i ye i buuɲaa, i ye i horoma. Fondinkewo, niŋ i be fondinkeyaa tumoo to, kana bee ke grand place siyo ti, jotaay siyolu ti, kuma kenseŋ foolu, kuma kalantaŋ foolu, kana i la waatoo bee tiɲaa kunta. Ite la fondinkeyaa title foori baata wo ti le. Ka i la waatoo bee spend grand placeolu to. Ka i la waatoolu bee spend ɲiŋ video clubolu to, football juubeelu, a théâtre juubeelu, a kuu doolu to, mennu ye a loŋ ko i te nafaa murundi la i kaŋ naŋ, miŋ si i deemaa noo duniyaa niŋ alkiyaama. Fanaŋ a ye i toora, a ye i leetindi Ala la kuwo to subhanahu wa taala. Bari i la waatoolu minnu be kenseyaariŋ, i ye i profit, i ye Ala batu jee, i ye Ala daani subhanahu wa taala. Ka Ala finkoŋ baake subhanahu wa taala. I be siiriŋ hani i laata daalu kunto. I be kenseyaariŋ kuu doo te kunto. Janniŋ i be tu la miira kalantaŋolu la, i ye Ala too cika, too kiliŋ cika, i tara Ala finkoŋ kaŋ subhanahu wa taala. Ala ko, lillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Too ɲimmaalu bee be Ala ye. Ala too kiliŋ kumandi. Astaghfirullah. I niŋ wo ye i la ataa cuura ɲoo ti. Astaghfirullah. I niŋ wo be miira la ɲoo ti. Bari ntelu la waati kenseŋolu, ŋa a bee dii Facebookolu la, ŋa a bee dii TikTokolu la, ŋa a bee dii ɲiŋ wasaayilolu la, mennu ye a loŋ ko daafulatiyo lemu, baramaraŋo be a bala, dadaaralaŋo fanaŋ be a bala. Alamaa Ala ye mantaa beŋ, n si wo fanaŋ dadaa dookuuɲooyaa, dadaa noo ɲaamiŋ, janniŋ n niŋ Ala be beŋ na subhanahu wa taala. Ko ntelu bii, ɲiŋ wasaayilolu ye ntelu batandi baake le. Ɲiŋ media kuwolu mu n na problème baalu le ti. Moolu be ɲoo neŋ na jee, i be ɲoo kajafi la jee, i be kuma jawoolu fo la ɲoolu ma. A jamaa miŋ siyaata wo le mu fondinkeelu ti. Musukundaa niŋ keekundaa bee, ɲiŋ nendiroolu bee be siyaariŋ, a bee ka bo fondinkewolu le daa kono. Ala maŋ ite dadaa wo kamma. Wo le ye a tinna Ala ka n hakkili bulandi ko, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Fo ali ye a miira hayaŋ kenseŋo, tuluŋ kenseŋo kampaayaa, Ala ye ali daa wo le kamma baŋ? Ala maŋ i daa tuluŋ kamma de. Kaatu bula la moolu la, i be moolu neŋ na, i be i kajafi la, i be kuma jawoolu fo la i ma. Doolu bi jee faŋ ite buka wolu loŋ faŋ. I maŋ i loŋ moolu kono, i be i neŋ na, i be i kajafi, i be kumoolu fo la i ma. I be i faŋ junuboo siyandi la, i be wolu la baraaji torokoolu faŋ dii la i ye taariŋ. Ali ŋa hakkiloo tu, ŋa n buloolu loo, a dookuwo bee fondinkewolu le siyaata minnu ka a ke. Woto fondinkeyaa foorita, a palaasoo fanaŋ tambita wo la. Niŋ n naata kiilaa ɲinmaa alayhi salatu wassalam, a ye a fo hadiisi doo to, hadiisoo be sahariŋ fil Bukhari wa Muslim, kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. A ye kiilaa ɲiŋ fo ko sallallahu alaihi wasallam, moo siifaa woorowula le bi jee, minnu ye a loŋ ko Ala be i dubendi la a la arasi baa dubeŋo to koto. Luŋo miŋ ye a loŋ ko koleyaa be keriŋ, deŋo be keriŋ, detoo be keriŋ, kijoolu be farariŋ, koleyaa be dimindiŋ baake. Taadulaa ti jee, dubeŋ ti jee, fo dubeŋ baa kiliŋ miŋ mu Ala la arasoo dubeŋo koto. Kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, a ko moo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye coodiroo ke fondinkewo la. Fondinkewo miŋ ye a loŋ ko shabun nasha'a fi ibadatillahi ta'ala, walla nasha'a fi ta'atillahi subhanahu wa ta'ala. Fondinkewo miŋ ye a loŋ ko a la fondinkeyaa bee, a ye a bee spend Ala kuwo doroŋ ne kunto subhanahu wa ta'ala. A maŋ a la fondinkeyaa ke moo hadaaɲeraŋo ti, a maŋ a ke tilimbaliyaaraŋo ti, a maŋ a ke kutunkanneyaaraŋo ti, a maŋ a ke kuruyaa dookundiraŋo ti. Bari a la fondinkeyaa bee taa, a ye a bee dii Ala la subhanahu wa ta'ala. Ko fondinkewo minnu bataata Ala kuwo to, i ye i duru koto, i tewo sita Ala kuwo to, i bataata jee. Kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, Ala be wolu joo la, daa be i joo la miŋ na, wo le mu ka i dundi Ala la arasoo dubeŋo ɲiŋ koto. A ye a fo fanaŋ ko moo miŋ ye a loŋ ko fanaŋ sondomoo be dendiŋ misiroo la, fondinkewolu bi jee, keebaalu bi jee. Bari ɲiŋ doŋ juubee a ye fondinkewolu kerekere, a ko shabun nasha'a fi ta'atillahi. Fondinkewo miŋ be kuluuta, a menta Ala noomoo kaŋ subhanahu wa ta'ala. Woto ka fondinkewo kerekere a too baa la, ka a too kumandi. Woto ɲiŋ bee ka miŋ yitandi, wo le mu ko fondinkeyaa mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Annabiyomoolu aniŋ kiilaariyaamoolu minnu bee naata, i bee, Ala ye minnu bee kii naŋ, i bee fondinkeemaa le mu. Wo le ye a tinna niŋ i muruta Qur'aanoo kono, aayoo to minnu ye a loŋ ko i be siyaariŋ, ko a naata ɲaamiŋ Ala la bankewo to, fulankafu moolu ye miŋ fo, moo la kuwo to miŋ mu n faamaa ti, n mama ti, Ibrahima alayhi salam. Qalu sami'na fatan يذكرهم يقال له إبراهيم. Ŋa fondinkewo doo kibaaroo moyi. Ɲiŋ biriŋ tiɲaaroo doo keta, jalaŋolu ye i kuntuŋ kuntuŋ, ye i bee landi. Biriŋ i ye wo je, kamfaa de jusoo bota, sobita ko moo doo bi jee miŋ si ɲiŋ ke. I ko fondinkewo doo bi jee le. Saahidoo, m be suulariŋ miŋ na, wo le mu biriŋ i be Ibrahima la kuwo mankutu la, i ye a mankutu miŋ na, wo le mu fondinkeyaa ti. I ko سمعنا فتى, ŋa fondinkewo doo kibaaroo moyi de, miŋ i ka a fo a ye ko Ibrahim, miŋ keta Annabilaahi Ibrahima ti. I ye fondinkeyaa coodiroo, i ye wo le ke a la. Woto wo ka a yitandi ko Annabilaahi Ibrahima wolu bee, minnu ye a loŋ ko wolu le mu maamaalu ti. Ibrahima miŋ ye a loŋ ko Ala ye a la mankuto fo, Ala ko, إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. Annabilaahi Ibrahima alayhi salam, fondinkee le mu. Ala be a kii la temboo miŋ na, bii teŋ alifaa baa le mu, umma la alifaa le mu Ibrahima alayhi salam. Bari a la naa luŋo, wo luŋ ɲiŋ, luŋo i be a la kuwo coodi la jee, wo tuma fondinkeemaa le mu. Fo Ibrahima maŋ a ɲaa tiliŋ jalambatoo la de. A ye a la moolu tara miŋ kono, a ye i tara kuu kenseŋo kono, kuu kalantaŋo miŋ nafaa te a la, a te nafaa dii la moo la, a te nafaa murundi la i kaŋ naŋ. Bari wo ɲaa wo ɲaa ɲaama, a maŋ a ɲaa tilindi wo la de. A ye a ɲaa tiliŋ miŋ na, wo le mu soobeyaa ti. A ye a ɲaa tiliŋ miŋ na, wo le mu tawhiidoo ti, Ala kilimbaayaandoo, ka Ala nooma, ka Ala ye a daa miŋ kamma, a naata ka wo le tahqiq. A maŋ bula feŋ koteŋ nooma, miŋ be ke la wo ti. I si de. Woto niŋ a be wo ɲaama, fondinkeyaa mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Wo le ye a kendi Ala ye a fo fanaŋ ko, n na keebaa doo fanaŋ na kuwo to, annabiyomoo, Ala ye minnu bee annabiyomoo yandi a ye kii, miŋ keta Yahya ti, alayhi salam. Ala ko a ye ko, يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. Yahya alayhi salam, Ala ye wo fanaŋ na kibaaroo fo ɲiŋ Qur'aanoo kono. Ɲinnu bee mu fondinkeelu le ti, minnu ye a loŋ ko Ala ye i kii i la fondinkeyaa temboo waatoo, ka naa ka ɲiŋ diinoo taa ka a tooɲaayandi. Woto niŋ a be wo ɲaama, a be wo le ɲaama koteke, fondinkewolu, i ka minnu tu Ashabul Kahf, ka ali la kibaaroolu moyi ɲaamiŋ, ali ka a moyi ɲaamiŋ, ali be londaa la ɲaamiŋ. Wolu fanaŋ mu kafoolu le ti, fondinkee kafoolu, Ala kuwo le ye i suula, i ye Ala le je, i maŋ feŋ koteŋ je. I ye i la waatoo bee taa ka a bee dii Ala la, ka a bee spend Ala la kuwo to subhanahu wa ta'ala. I borita i la diinoo la. Ala ye i la kuwo saata kiilaa ye sallallahu alaihi wasallam. Ala ko a ye, نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Ala subhanahu wa ta'ala a ye i la kuwolu fo, ɲiŋ fondinkewolu la kibaaroo, minnu ye a loŋ ko i ko دون 10, i maŋ moo 10 sii, kafu dantaŋ ne mu, minnu ye a loŋ ko i maŋ moo 10, bari ɲiŋ fondinkewolu mu moo kendoolu le ti. Ɲinnu ye i bo Ala le ye, i ye i faŋ bondi Ala le ye subhanahu wa ta'ala. I la dookuwo wo le mu ka dookuwo ke Ala ye azza wa jal. Ɲinnu maŋ i la fondinkeyaa ke tuukuu kunto, i maŋ i la fondinkeyaa ke hayankuwo kunto. Bari i la fondinkeyaa i ye a bee dii miŋ na, wo le mu Ala ti subhanahu wa ta'ala. I maŋ a je Ala ye i jayi, a ye i la kibaaroo fo Qur'aanoo kono, fo janniŋ alikiyaama looluŋ, wo be tu la saata la doroŋ, a be tu la sayiŋ kaŋ na i la ke kendeyaa, i la durukotoo Ala ye subhanahu wa ta'ala. Woto wolu le mu Ashabul Kahf ti, fondinkewolu minnu borita ka i la diinoolu tanka, ka i la diinoo protect. I dunta bere huwo kono. Bari wo ɲaa wo ɲaa ɲaama, i dunta bere huwo kono ɲaa wo ɲaa, Ala ye i waaɲaara, i la kulloo kibaaroo janjandi. I la kendeyaa, aniŋ i la beteyaa, aniŋ a ye neemoo miŋ ke, Ala ye wo sayi kaŋ subhanahu wa ta'ala. Wo Ashabul Kahf wolu, fondinkewolu le mu i ti. N kana a miira paabiriŋolu le mu i ti. Bari fondinkewolu le mu i ti, n temboolu. A si ke noo faŋ wolu, ntelu le siyaata i ti siyo la wolu tiloo ɲiŋ. Woto niŋ a be wo ɲaama, n baadiŋ misilimoolu, ali n baadiŋ fondinkeelu, ŋa katandu ŋa nte wo siti baake. Kiilaa alayhi salatu wassalam, hani niŋ a ye misilimeyaa diinoo, minnu ye a loŋ ko i keta leader ti, i keta ɲaatonkoolu ti. Jamaalu bi jee dindiŋolu le mu i ti. Kiilaa alayhi salatu wassalam, biriŋ a ye kelekeelu kii ka taa Rum, a ye moolu minnu bondi a ye ke ɲaatonkoolu ti, i ye minnu ye a loŋ ko moo saboolu, wolu bee mu fondinkewolu le ti. Minnu be ko Zaid bin al-Haris, fondinkewo le mu a ti. Kiilaa ye a ke soojaroolu la ɲaatonkoo ti. Bari i ye a faa le, wo bota jee, Jafar bin Abi Talib, a ye wo bulandi a nooma, i ye wo fanaŋ faa. Wo bota jee Abdullahi bin Rawaha, ɲinnu bee muumee bee, i ye i bee faa le. I ye i bee faa miŋ to, wo le mu Ala la siloo kaŋ ti. Aniŋ ɲinnu bee mu dindiŋolu le ti. Fondinkewolu le mu i ti, fondinkee mereŋ mereŋolu, wolu le mu i ti. Bari i ye i faŋ bo, i ye i faŋ dii Ala la subhanahu wa ta'ala. Woto n fanaŋ ŋa a kata ŋa n faŋ bondi, ŋa n faŋ dii Ala la subhanahu wa ta'ala. Usama, ali ka miŋ toomoo, Usama bin Zaid, radiyallahu anhum jami'an. Usama niŋ ɲiŋ doolu ŋa i bee fo, Ala maa duɲa la i bee la. Wolu bee keta kele misilimiyaa la soojaroolu, i la leader le ti, i la ɲaatonkoolu. Ɲiŋ Usama bin Zaid, doolu ko tuma siyo be sanji 17. Kiilaa ye a ke kelekewolu la ɲaatonkoo ti. I ye a loŋ mu dindiŋ baa le ti. Ka a ke kele kafoo ti, keebaa kafoolu. Wo tuma Omar bi jee, Osman, Omar bi jee, Abubakar Siddiqoolu bee bi jee. Bari kiilaa ye dindiŋo taa a ye a tambindi. Ate le ye a loŋ a ye a tambindi daliiloo miŋ kamma. Ala duŋ ye a loŋ a ye a ke miŋ kamma subhanahu wa taala. Ala ye a ke hikima le kamma, muŋ ne ye a ke a ye dindiŋo ke leader ti, keloo ɲaatonkoo ti, wo tuma keebaa kotoolu bi jee, minnu si a wuluu noo wo temboo. Woto ɲiŋ muumee bee, wo bee ka n karandi miŋ na wo le mu ko, yaara fondinkewo ɲiŋ misilimiyaa diinoo balundirilaalu, wolu mu fondinkewolu le ti. Misilimiyaa ɲiŋ minnu ye a temmu temmu, i ye i niyo jiiboŋ a la, i ye a la jiibondaŋo ke yeloolu ti, wolu mu fondinkewolu le ti. Bari wolu ye i la fondinkeyaa ke miŋ kunto, wo maŋ ke bii ntelu la fondinkewolu ka i la fondinkeyaalu ke kuwolu minnu kunto. Woto ali ŋa a katandu ŋa hakkiloo tu ɲiŋ waatoo to, m be waatoo miŋ to teŋ. Mus'ab bin Umair, miŋ ye a loŋ ko fondinkewo le mu a ti. Kiilaa alayhi salatu wassalam, aduŋ ɲiŋ Mus'ab fenti, a la wuluulaalu bee mu fentiyolu le ti. A bota naafulu buŋo le to, fenti buŋo le to. Bari a naata fuwaareyaa, fuwaareyaa ɲaa miŋ jawuyaata baake. Feŋ maŋ a saabu niŋ a maŋ ke misilimiyaa diinoo kanoo ti. Wo le faata a sondomoo la. A maŋ feŋ koteŋ jee niŋ a maŋ ke diinoo ti. A ye fankamaayaa niŋ kuwo bee landi, a la moolu a ye tara miŋ kono, i be miŋ kono. A fuwaareyaata, a bataata. A ye a baa la naafuloo tu jee, a faa la naafuloo tu jee. I ye i bo a to, a la moolu ye i bo a to, i maŋ a considérer, i maŋ a muta moo ti koteke. Miŋ kamma ɲiŋ misilimiyaa diinaa wo le je. Wo Mus'ab keta fondinkee le ti wo temboo. Kiilaa sallallahu alayhi wasallam niŋ a ɲaa boyita a kaŋ, a ka ɲaajiyo boŋ alayhi salatu wassalam. Hakkee la a be alihaali ɲimmaa miŋ kono, a be bulu ɲimmaa miŋ kono bii, a ye naa tara bataariŋ, a be fuwaareyaariŋ, fo a la bayoolu, a ka i kara. A ka i kara niŋ keeɲaa la miŋ ye a loŋ ko fuwaaroolu ka i la bayoolu taa i ka a lenkelaa ɲaamiŋ. Ka bayoo taa ka a lenkelaa, ka a kara, a be niŋ soolu niŋ a be faraŋ farandiŋ. Muŋ be wo saaboo la ɲiŋ misilimiyaa diinoo ti. A la moolu ye i bo a to, history janfa niŋ ko m be duŋ noo kaŋ a si waatoo detendi, anduŋ karammoo bi jaŋ, m maŋ lafi ka waatoo kono detendi baake. Woto Mus'ab, kiilaa naata a kii, sallallahu alayhi wasallam, ka a ke embassy foloo ti. Ate keta ambassadeur foloo ti Madina kono. Ka Madinankoolu karandi, ka i londindi, ka i daawa ka taa Ala kaŋ, aniŋ ka i karandi i la diinoolu fanaŋ kuuɲaalu la. Mus'ab bin Umair. Woto, wolu bee keta kele leader le fanaŋ ti. Anduŋ i bee fondinkee mereŋ mereŋ maalu le mu. Minnu ye a loŋ ko i siyolu maŋ tambi sanji 25 la. Ntelu kiliŋ wo kiliŋ niŋ n ye n jiibee bii, n siyolu ye sanji 25 domo, sanji 30 domo, feŋ laa to ko m be 40 waliŋ kaŋ. Woto, ŋa n kata ŋa n faŋ jiibee, ŋa n na misilimiyaa kuwolu taa, ŋa a koroosi baake. I maŋ a je, niŋ i taata n na keebaa baa doolu fanaŋ to, sahaabalu to, minnu be ko Zaid bin Thabit, aniŋ Amr bin Abi Waqqas. Ɲinnu bee Badri keloo, ɲinnu bee naata le ko kiilaa sallallahu alayhi wasallam, n fanalu be maabii la kele dulaa to. Wo tumoo itelu siyo be sanji 14. Bari kiilaa ɲimmaa alayhi salatu wassalam ye i murundi dindiŋyaa saabu kamma. Bari a jiibee, i hammeta, hammoo, fondinkewolu ye hammoo miŋ soto, wo fondinke hamme kiliŋo be ɲiŋ dindiŋolu fanaŋ na. I ye keebaa hammoo soto, i ye keebaa wakiloo soto, i naata pour ka, i fanaŋ lafita ka funti ka taa Ala la siloo kaŋ ka keloo ke jee. Kiilaa ko sallallahu alayhi wasallam, ate dooyaata le, ali muru foloo, kiilaa ye i murundi, alayhi salatu wassalam. Woto ɲiŋ bee ka miŋ yitandi, wo lemu fondinkewo, i ɲanta hammoo soto la le, i ye dookuwo ke Ala ye subhanahu wa taala. Niŋ n naata Muaz bin Jabal, radiyallahu anhu, kiilaa sallallahu alayhi wasallam, a ye a kii ka taa Yaman, ka ke daawalaa ti jee, ka moolu karandi i la diinoo la, ka misilimoolu londindi i la diinoo la. Ka ke qaadi fanaŋ ti jee, ka kiiti, ka Ala la sariyo kiitiyo, ka wo taamandi jee. Wo tumoo ye a tara a siyo be sanji 17 niŋ sanji 18 teema. Woto wolu bee mu dindiŋ baalu le ti. Bari kiilaa jiibee alayhi salatu wassalam, a ye palaasoo miŋ dii i la. Ala jiibee a ye i buuɲaa palaasoo miŋ na. Ka i ke ɲiŋ palaasi baalu to, palaasoo miŋ ye a loŋ ko Ala la moo baa palaasoo le mu. Feŋ maŋ wo saabu niŋ a maŋ ke i la hammoolu ti. Feŋ maŋ wo saabu niŋ a maŋ ke i la soobeeyaa ti. Feŋ maŋ wo saabu niŋ a maŋ ke i la wakiloolu ti. Feŋ maŋ wo saabu niŋ a maŋ ke i la kunfaalu ti. Ka a loŋ Ala ye i daa miŋ kamma, Ala ye i daa miŋ kamma, wo hadafoo ɲiŋ ka wo tahqiq. I pareeta wo le kamma, i wulita wo le kamma, anduŋ i maŋ a baa, i maŋ muru kooma, fo Ala kiitita, a kiitita miŋ na, fo bii, m be bii miŋ to, alhamdulillah, i bee be Ala la duɲoo koto subhanahu wa taala, Ala duɲata i bee ma. Woto niŋ a be wo ɲaama, ŋa wakili ŋa wo la siloo taa. Fondinkewolu ɲanta wo la siloo le ɲiniŋ na, i ye wo la siloolu kisikisi, i ye bula wo la siloo nooma. Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, a tarata a ka ɲiŋ fo ko, a ko, كنا نغزو مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن شباب وليس عندنا نساء. A ko n tarata nuŋ ka keloo ke kiilaa fee sallallahu alayhi wasallam. N ka funti n niŋ a ka taa jihadi keloo la, wo tumoo ye a tara musu te n bulu. Wo tumoo n salibateerimaalu. I be dindiyaariŋ, i maŋ futa, i maŋ sii musu ɲinoo ma foloo. I ka funti ka taa keloo la kiilaa fee sallallahu alayhi wasallam. Bii ntelu foota wo jihadi keloolu la, wo kele baa kuwolu la, minnu ye a loŋ ko kiilaa niŋ a la saayiboolu wo le ke. Diinoo niŋ kumoolu ye a jiiboŋ ne fo a menta, ntelu be a tinoo taa, m be n tinee ke a la, m be n faŋ nafaa ke a la. Woto n ka naa taji, n ka naa lanfu, ŋa wakkili, n ka naa moolu la siyaalu jiibee, ka a je ko bee wo bee niŋ moolu maŋ siyaa nte sawara la hani, hani a ye a tara moo kiliŋ ne be i ɲaato wakkili. Hani a ye a tara ite niŋ moo kiliŋ ne be loo la, ali ye ali faŋ bo ka ali faŋ dii Ala la, Ala le teo siti. Ali la joo be Ala le bulu subhanahu wa taala. Aduŋ baluwo ɲiŋ fanaŋ a te tu la. Moolu ye i teolu siti le, i maŋ i la dindiŋyaa jiibee. I ye i teolu siti le, i maŋ i faŋ na kuu koteŋ jiibee. I ye i durukoto Ala kuwo to subhanahu wa taala. Ŋa wo jiibee n na moolu to minnu ye a loŋ ko mutaakhiriinolu lemu. N na alifaa baa minnu ko Imam Bukhari wolu. N ka minnu toolu moyi hadiisoolu to, i be a fo la rawahu Bukhari, rawahu Muslim. I be wo kitaaboolu safee la waatoo miŋ na, i dindiŋ, i ye fondinkee mereŋ safee le. Wo tumoo Bukhari, m maŋ a miira a siyo tambita sanji 19 la. A be a la Sahih Bukhari, a be a taalif la waatoo miŋ. Wo tumoo a tara dindiŋ mereŋ maa lemu. A fondinkee maa lemu. Imam Muslim fanaŋ wo ɲaa kiliŋ ɲaama. Imam Shafi'i wolu bee, i bee fondinkee maalu le, i maŋ a je fondinkeeyaa, ka a yitandi ko fondinkeeyaa, ko ŋa a saawandi ɲaamiŋ. Hakkili bambaŋ waatoo lemu, brain na fast waatoo lemu a ti. I maŋ a je Imaamu Shafi'i, biriŋ a ye Imaamu Maliki fo a la kitaaboo la meŋ keta Muwatta ti. I ko biriŋ a ye Imaamu Maliki fo a la alansaroo aniŋ fitiroo teema, a ye kitaaboo ɲiŋ bee jiibee, a ye a yinka, a ye a bee tanka a kono, a ye a murundi a ma. I ye a loŋ niŋ i ye keebaa kotoo buloo tanka la, a te a ke noo la. Hani ntelu faŋolu bii niŋ ŋa a jiibee, ntelu minnu be dindiyaariŋ, m maŋ taa dulaa to foloo. Kunuŋ i ye a jiibee i ka tankaroo ke ɲaamiŋ Quraana halakaatoolu to. I ka tankaroo ke ɲaamiŋ, i la brain be tariyaariŋ ɲaamiŋ, i ye naa jiibee aniŋ bii. I be a tara i la brain bii a be slow kaŋ, a be kumaasi kaŋ ka slow. Wo ka miŋ yitandi a ka i woŋ ne ko, i la waati kendiŋo miŋ Ala ye a dii i la, a be kumaasi kaŋ ne ka talaa. Woto fondinkeeyaa waatoo mu wakkiloo le ti, fondinkeeyaa waatoo mu teesitoo le ti. Imaamu Nawawi niŋ ŋa wo fanaŋ jiibee, kee kende baalu le mu wolu ti. A siyo maŋ jamfa, bari Ala ye barakoo ke a siyo to. A ye kitaaboolu taalif, misilimoolu be i faŋ nafaa kaŋ miŋ na, fo janniŋ alikiyaama looluŋ teema. Bari a ye miŋ bee baluu a siyo, a maŋ sanji 50 sii, sanji 40 niŋ feŋ, a ye miŋ baluu. Imaamu Nawawi rahmatullahi alayhi, n ka miŋ moyi Riyadu Salihin, aniŋ Majmu Fatawa wolu bee, ɲiŋ bee mu a la kitaabu, aniŋ kitaabu koteŋ jamaa jamaa, Arbauna Nawawi aniŋ wolu tanoolu, ɲiŋ bee mu a la kitaaboolu. Ala ye barakoo ke a siyo to, kaatu a ye a siyo dépense Ala kuwo le kunto. I buka i siyo dundi Ala kuwo to, i ye a dépense Ala la siloo kaŋ, fo Ala si barakoo ke i siyo to. Ko a ye barakoo ke moo foloolu siyoolu to ɲaamiŋ. Niŋ ŋa a jiibee m be n na kumoo soroŋ na daamiŋ, wo le mu ko fondinkewo kana a jutu i la fondinkeeyaa la. Kana a je ko nte maŋ wo place te nte bulu, a naafulu te n bulu, nte la miira maŋ jaŋ, kafu moolu ma. Niŋ i la miiroo maŋ moo baake, kafu moolu ma, ali ye kafoolu loo, komi ɲiŋ association siifaalu be looriŋ ɲaamiŋ, kafu siifaalu be looriŋ ɲaamiŋ. I ye kafu moolu ma i niŋ i ka dookuwo ke. A doobaata i ka kafu kafoolu ma ɲaamiŋ i niŋ i ka dookuwo ke, wo fanaŋ ka i so technique la, ka i so expérience la. Baawo i la jamaa dookuwo a kummaata baake le. Ka tara nakiriŋ kafoo la, i tara kafoolu kono, i be dookuwo la jee, a ka i maakoyi le, siniŋ saama i fanaŋ si ke moo ti miŋ si technique jamaa soto. Wo le ye a kendi Hindi la bankoo ɲiŋ, misilime bankoo lemu foloo to, a be beteyaariŋ waatoo miŋ. I ko misilimeyaa ɲiŋ miŋ ye a dundi jee, fondinkewo lemu. Wo le ye daawa ke ka Hindi maafaŋo na, ka taa fo Pakistan, ka misilimeyaa dundi jee. Miŋ keta sababoo ti fondinkewo ɲiŋ, i ko wo tuma a be misilimeyaa dundi la jee waatoo miŋ na, wo tuma a siyo maŋ tara sanji 16 walla sanji 18. Wo tuma a be under 20. A maŋ sanji 20 faŋo sii. Dindiŋo ye strategy play, a ye daawa ke, a ye daawa la strategy, a saaliiboolu taa, a ye i nooma, fo Ala ye najaahoo safee a la baaroo to, a la dookuwo to. A keta sababoo ti, misilimeyaa dunta Hind, a dunta Pakistan, ka taa fo a dendeŋ ɲaalu muumee bee to. Fondinkee mereŋ. Woto niŋ a be ɲaama, n fanalu ŋa wakkili, niŋ a be wo ɲaama, ŋa n na fondinkeeyaa, ŋa n durukoto, ŋa n tewo siti. Ko Ala ka n hakkili bulandi miŋ na subhanahu wa ta'ala, فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Duniyaa baluwo kana ali marsa. Ali ŋa n tewo siti doroŋ ŋa wakkili. Coocoo siyaata ɲaa wo ɲaa, loo tooɲaa siloo kaŋ. Faasaaroo be daamiŋ, wo le mu tooɲaa ti. Ala ka tooɲaa le faasaa. Ala ko, إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا معهم في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. Ala Taala a ye kiilaariyaamoolu faasaa ɲaamiŋ, aniŋ i la noomalankoolu, moo wo moo naa liimaaniyaa i la, i la siloo muta, Ala be i fanaŋ faasaa la wo le ɲaama, ko a ye moo kendoolu faasaa ɲaamiŋ. Woto ali ŋa Ala la siloo muta. Fondinkeeyaa mu wakkiloo ti, ŋa n tewo siti, ŋa durukotoo siyandi. Niŋ n futata jaŋ, m be n na kumoo loo la jaŋ, ka a murundi n na karammoo baa kaŋ, Cheikh Omar Danso, Allah yahfazuhu, m be a daani la fanaŋ a si a hakkoo boyindi, a si yamfa m ma baake. M maŋ ɲaŋ na ka kuma a ɲaa la, a keta ɲiŋ ka kuu baa ti. Ntelu ka kuma Cheikhoo ɲaa la teŋ, kuu baa le ti nte ɲaa koto. Bari m be Ala daani la yamfoo la subhanahu wa ta'ala, m be a fanaŋ daani la a si yamfa, niŋ boyidaa be daamiŋ, a si a bee dadaa n ye, wo fanaŋ mu ɲiŋ seewoo doo le ti. Bon, la shakka ko niŋ ŋa feŋ wo feŋ ne fo, niŋ ŋa a tiɲaa, ate a buloo jaalaŋ kaŋ, ate a buloo jaalaŋ ma, a be a bee koyindi la m ma le, a ye n nasiha, a bee dadaa n ye ka a bee dii n na. Woto m be Ala daani la subhanahu wa ta'ala, a si m bee so mantaabeŋo la. A si barakoo ke kafoo ɲiŋ to, a si maabeelaalu fanaŋ, a si m bee so haaji jaaroo la, a ye m bee so mantaabeŋo la, a ye n ke arijana diŋolu ti, Ala ye m bee ke kunna diyaamoolu ti, Ala kana n ke kunna kuu ti. Niŋ a be n kono fanaŋ, Alamaa ali ye a la kitaaboo faliŋ, ali ye a ke kunnadiyoo ti. وما ذلك على الله بعزيز، إن ذلك على الله يسير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.